Ezekiel a lian 5. Ezekiel in a sam le a mul kiat. Tua ciangin amah in, mihing ahi Ezekiel aw, namsau hiam khat la inla, na sam le na khamul kiatkhia in. Tua ciangin a multe tawiteh in seh thum suah in. Umcihna lim na man ciangin khuapi lim sungah seh khat haltum in. Tua ciangin seh khat la leuleu inla, khuapi kimah na pai kawmin na namsau tawh sat nen in. A om lai seh khat pen huih lakah lawn in. Keimah in ka namsau tawh tuate ka sat ding hi. Tua ciangin a multe tawmno khat la inla, na puan mongtep ah tun in. Tua ciangin na tunsate sung panin tawmcik khat la leuleu inla, meikuang sungah lawn in kangtumsak in. Tua sung panin mei hong kuangin Israel minam buppi hong lawh ding hi, a hong ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in, hih Jerusalem khuapi lim en in, leitung laizangah ka koih a, a kimkotah gamdang khempeuh ka omsak hi. Ahi zongin Jerusalem in ka thupiakna lehdo in minam dangte sangin a gilozaw hong suak a, a kima om gamdangte sangin a thumang lozaw hong suak hi. Jerusalem in ka thupiakte nialin ka thukhamte zui nuam lo hi. Jerusalem aw, tu-in Topa Pasian ahi keima thugente ngai in. Ka thukhamte zui loin ka thupiakte ngai lo na hih manin na kima om minam dangte sangin siatna tamzaw na piangsak hi. Minam dangte gamtat ngeinate na zui hi. Tua ahih manin Topa Pasian ahi keimah in nang kong langpanna thu a hong gen ka hi hi. Minam dang khempeuhte muhin nang tungah thu kong khen ding hi. Ka deih loh hihnate khempeuh na gamtatna hangin cikmahin ka hih ngei nai loh, cikmah ciangin zong ka hih nawn loh ding thu tawh nang Jerusalem gim kong pia ding hi. Tua kong gimpiakna hangin nang Jerusalem khuapi sungah papite in a tapate sa ne-in, tapate in a pate uh sa ne ding uh hi. No a mite gim kong pia ding a, a suakta kha sunsunte nangawn mun khempeuh ah kong thehthang gawp ding hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian ahi keimah a nungta ka hih mah bangin note in siatna nam khempeuh le a muhdahhuai gamtatna tawh ka biakinn ninsak na hih manun cikza het loin note kong sukmang tak kei leh, ci-in ka kiciam hi. Note seh thum suah seh khat pen cina le gilkialin khuapi sungah na si ding uh hi. Seh thum suah seh khat khuapi kimah namsau in na si ding uh hi. A om lai seh thum suah seh khat ahih leh mun khempeuh ah hong thehthangin namsau tawh kong delh ding hi. Ka lung a kim dongin kong hih ding a, ka hehna le ka sinsona teng na thuak ding uh hi. Note tungah hih thute hong tun ciangin note cihtak lohna hangin deihsak luatna tawh a hong hehpau ka hihna na phawk ding uh hi. Na kim uh ah a om minamte in note hong muhkhak uh ciangin hong phitsanin hong pelh ding uh hi. Note tungah hehin sinsona tawh gim kong piak ciangin na kim uh ah a om minam dangte khempeuh lau ding uh hi. Amaute in note hong muhdah etin hong simmawh bawl ding uh hi. Na an nek ding uh hong khaktansakin note kong puksisak ding hi. Note a hong susia ding gilkialna pen thaltang kapkhak bangin na na sa belval ding uh hi. Na tate uh a sisak dingin kialpi hong tungsakin a that dingin gamsate kong paisak ding hi. Natna, gal kidona le gal kikapnate in note hong sisak ding hi. Topa ahi keimah in hih thu kong gen khin hi, a hong ci hi.